Irido ang tulong persona kan madiskwido ang piglulunada na tricycle sa barangay San Vicente, Vera, Catanduanes alas 6:15 kasubanggi Disyembre 26. Basado sa impormasyon, gikan ang tricycle sa sentro kan Verac hali sa pagsaod. Alagad sa katahawan kan biyahe pauli, nahali ang sidecar kan tricycle na nauli sa indang pagkakairido. Ang injuries na tinamo ma'am ketong driver asin mga pasahero, alagad sinda po sa pig dara po sa Eastern Bicol Medical Center kang mga nagresponding kay Riban from PDRMO office para po sa medical treatment. At sinang vehicle mo po ay dinara sa istasyon para sa proper disposition po. Kalumaan kan tricycle, ang pigtutok doon naman na kausa kan insidente. Tulos man na ipigdalagan ang mga lugadan sa Eastern Bicol Medical Center. May kaluma na po kaya sir yung sasakyan, yung top down. Yung top down na tricycle, kuminalas po ito, kusa po itong kuminalas sa pagkakakabit po duman sa motorsiklo. Kargado po kaya yung sasakyan ng mga pinamakal halit po digdi sa Verac. Huli kaini, liwat na nagpagiramdom ang otoridad sa mga motorista na pirming pagpasiguraduhon ang pigmamanehong bihikulo nga ni makaibitar sa diskwido asin maiwasan na makadanyat nin buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Parpasena.